Moi roztomili, posłuchajcie coś o Ancugu i pyty, jak się wam to moi wyrządzani podoba. Dajcie suba, niech ta nasza cieszyńska rzecz idzie w świat. Nie ta moja gęba, nie to wyrządzani, bo moja gęba nie ma fest piekno, ale to co rządzę to jest najważniejsze. Jako to było z tymi Ancugami? Moja starociotka Malka, bo miałem taką ciotkę, starą Malkę, prawili dycki tak, że każdy chłop będzie miał obleczony ancuk aspoń 4 razy w całym żywobyciu. Najprzód przy komunii, przy bierzmowaniu, lebo przy konfirmacji, jak gdoje ewanielikiem, na swoim wiesielu, a w trówle. A miała ganz recht, bo wiecie, kiejsi hańdowni, ancuk, to było coś, co się oblykało iny w ten czas, jak były jakieś większe święta. Jak były jakieś kwest ważne przyleżytości. Wiele razy było tak, że ancuk, co miał synek na wiesielu, to go potem nosił jeszcze kupa roków, bo przez to była fest drogo oblyczka. No a jak stłusnął, to go baba porządnie kormiła, to se Borok musiał kupić nowy. Darmo. Chłopi mieli w Odmaryi przeważnie 2 ancugi. Jeden tak oto co niedzielę do kościoła, a drugi to był taki porządniejszy ancuk, co się go oblykało na wiesiela, na pogrzeby, lebobaj na chrzciny. Kiejsi ludzie mieli oblyczki fez w zocy. Wiedzieli, że oblyczki są drogi, a gor ancuk, bo krajczymu trzeba było za niego dać kupa grejcarów. A ancuk se wisiał w Odmaryi, dycki równo, na bieszoku. Galoty, westa, a kabot. To było wszystko po gromadzie. Chłop w ancugu musiał wyglądać jako wojok, co szł na służbę, bo inaksi ludzie by go obrządzili. Obrządziliby, a i jego babę, że się nie podziwała jako chłopie obleczony. Jak synek oblykał ancuk do ślubu, to wiedział, co go czako, że się jego żywot zmieni, że to je ten jedyny dzień w całym żywocie, tuż stał przed zrzadłem, a furt się rychtował, co by w kościele wyglądał, jak się patrzy. A potem w tym, lebo w inkszym ancugu, był na chrzcinach swoich dziecek, na wiesielach, przocieli, potem nie skorzi na wiesielach swoich dziecek, wnuków, na pogrzebach, a każdy roz, jak oblykał ancuk, to już wiedział, jako chłop, że w jakimś gancugu go aj na ozaj z pochowią, a wrażą do trúwy. Ale ancuk dycki był dla synka albo dla chłopa, jako mundur dla wojoka. Bo baj taki Józef Wawziczek, gazda ze sikorników, z małych kończyc, na każdo odbywał, chodził za pługiem, kidał gnój, a dycki w oblyczkach na każdo. Ale jak przyszedł na wiesieli do swojego brata, to żaden go nie poznał, no nie ten chłop. Budki się mu świeciły, ancuk miał czorny, jak wągli, białą koszulę, na nim miał bindle, a galaty miał równe jak cesta ku Cieszynu. Ja tak to było, bo w ancugu chłop przestał być gazdą, a się robił panoczkiem, aspoń parę razy w całym żywobyciu. A aj jak takowny gazda, szumnie obleczony, przyjechał do miasta, to mógł drepsić po ulicach, a żaden by nie rzekł, że jeszcze rano chodził za pługiem, a orął ziemeczkę na gruncie. Ale każdy lund, jak się go oblyko, aspoń roz za tydzień, baj do kościoła, to już je widzieć, że ktoś w nim chodzi. Tak samo było aj z ancugami, choć se go chłop szanował, a miał go w zocy, to potem ten ancuk, co w nim był przy ślubie, oblykał do kościoła, a jeśli nie stłusnął, to go oblyk dycki w niedzielę, jak szedł z kamratami do aryndy. Bo wiecie, każda oblyczka żyła swoim włośnym żywobyciem. A i ancuk. Było a i tak, że chłopi se ancugi pojczowali, jak było trzeba. Jak było trzeba, Bartko to synkowi nawiesieli szumne oblyczki, bo szedł za drużbę, to leciał do kuzyna, co by mu ancuk pojczął, bo inaczej nie będzie miał co oblyc. Ancugi se chłopi aj dowali jedni drugim, bo jak baj gazda już go mieli mały,
to go dawali młodszemu bratu. A potem ten brat zaś dawał to ten ancuk kuzynowi. Nigdy się ancuga nie wyciepowało. Raczej się go styrczyło do Maryje, a on tam wisiał i 20-30 roków. A do trówy się chłopu oblykało ten ostatni ancuk, co w nim musiał wyglądać fesznie, bo ponikierzy prawili, że pójdzie przed samego pombuczka. Umrzik musiał być obleczony jak do ślubu, ale dycki po czornu, bo stejna szł do ziemi, a do świata kanyje ćma, a tam w ancugu stał, a czakał, aż go zaś zawołają spadki na ziemię. Chłop od dziecka, aż do śmierci, zaczas oblyko ancuk, a dycki jak gomo na sobie, je jako wojok, co musi szumnie iść między ludzi, pospołu ze swoją szumnie wypyrczoną paniczką.